Enhlekani avuxeni ri perile varhandziwa va hosi hinkwako lomu mi kumekaka mi ri kona tiko ra Joni, Mozambique, matlhelo hinkwawo mi ri njhani lomu mi pfukaka mi ri kona kasi hina se ni xaxayi hi laha ku nga na sedi ya Pergamo hi pfukile swinene siku la namuntlha ko va na ku phumela nyana njhe kambe ke ku hisa hi loko ku ti nyikeke matimba namuntlha nghena le ka n'wina vamakwerhu hi kola ka buku i ri yini ma swi tiva leswaku va hi tshama hi ri naswona leswi hi nyimile nyana minkarhi nyana njhe mavhiki ma nga ri mangaki hikwalaho ka ku kumeka hi ri na swikhitamezo leswi swi hi taleleke swinene ku loveriwa hi maxaka ni ma-program man'wanyana ma nga hi khomile mara ngopfungopfu hi wolawo ya ku va hi kumeka hi ri ka ku xaniseka hi ndlela ya ku loveliwa hi varhandziwa va hina se namuntlha swi vona leswaku va hi siku leri tlhatlhekeke leswaku va hi mu nyika kumbe ku sungula na ma-program ya hina lawa hi ma tshikeke endzhaku hi ku saka vamakwerhu a ku loveriwa hi swona leswi swi nga hi pfalelaka ma-program leswaku va lembe ri za ri ya hela hinkwaro se namuntlha hi ta nghena hi programa leri ri vulavuliwaka eka buku i ri yini nhlokomhaka leyi nge vuoswi ni vuungwavava swilo leswi i swimbirhi hi ta swi dividira vuoswi la nyama ni vuoswi la moya ma vona ke swilo swimbirhi leswi hi nga ta vulavulaka hi swona la a ni fambi ni ri noxe mina ni famba na yena bava mfundhisi Maphose ma swi tiva leswaku va a ni swi rhandzi ku va ni famba ni ri nexe ku na swi tiva swa ku na ku phazama se loko ni phazama a ta kota leswaku va a ni lulamisa kumbe na yena loko a phazama hi ta kota ku va hi lulamisa leswaku va swi ta le ka n'wina hinkwaswo na swi famba hi ndlela ya yinene bava mfundhisi avuxini nhlikani ri perile hi nyamalelanile bava mani hikwalaho ka swixaniseko leswi hi nga ve hi ri na swona minkarhi nyana njhe ni nga vula leswaku se swi kota hweti hinkwayo na hi nyamalala hi nga ri kona ka ka bulu leyi rivalelani vamakwerhu ka bulu leyi kumbe buku leyi i nge i ri buku i ri yini hi ndlela ya Pergamo Sião de Moçambique papa yi mufundhisi avuxeni mi pfukile laha mi taka mi ri kona n'hweti hinkwayo leyi bava i mi khome njhani Lixile hayi khensi hosi hikuva hi tikuma hi hlayisekile ka mpfhuka lowu ni sweswi hala karhi hi hlayisekile a ku na nchumu lexi nga kona hosi ya hi pfuna swinene I khensile bava mfundhisi loko na n'wina ma ha pfukile ina ke bava mfundhisi namuntlha hi vuyile ni programa la hina la buku i ri yini i ndlela ya Pergamo Sião de Moçambique leyi laha namuntlha xihlokomhaka hi nga ta vulavulaka hi vuoswi na vuungwavava bava mfundhisi u nga hi byela yini hi vuoswi na vuungwavava hi ku lana loko se hi languta lana hi kumeka hi le ka maparti mambirhi ku na vungwavava bya nyama ku na vungwavava bya moya papa yi u nga hi byela ni hi vungwavava ni vuoswi hi swona hi la ku vula leswaku timhaka ta vungwavava ungwavava kumbe vuoswi nhlokomhaka ya kona eka parti la ximoya hi ni xikwembu lexi hina hi nga pfumelaka xona lexi hi nga xona tata wa hina hi endle ntwanano na xona xikwembu ka parti la nyama hi nga vula ku hi ni ntwanano loyi hi wu endlaka enyameni swa nga hi leswi ku sunguleni xikwembu loko xi endla wanuna ugamu xi endle wansati xi swi vonile ku wanuna swi nga fanelanga ku a tshama a ri yexe xi n'wi endlele na kulori kutani hi ndlela yoleyo xi hetelela wanuna ni nsati va endla nyama yin'we va hanya va le nchumu xin'we kutani eka swona loko munhu kumbe wansati kumbe wanuna lava nga nyama yin'we nga nchumu xin'we a ya tihlanganisa ni wansati wanuna mun'wana loyi nga ri ku wa yena swi hlamusela ku a endla vuswi loko wanuna a ya tihlanganisa ni wansati loyi nga riki wa yena a swi vula swa ku sweswo a endle vuswi ku va a tirayira ntwanano wa yena na nsati wa yena loko hi ya ka patu la ximoya hi ya kuma leswaku hi na tata mun'we hi na xikwembu xin'we hi na hosi yin'we yi nga Yesu Kriste kutani ke eka sweswo hina lava hi pfumeleke ka Kreste hi lumba ndyangu wa hosi xikwembu hi lumba hosi xikwembu
kutani eka ntwanano wa hina na Xikwembu a Bibele yi mi nga tshuki mi va na Xikwembu xin'wana ehandle ka mina, mi nga tshuki mi gandzela swikwembu swin'wana ehandle ka mina, hi mina Yehovha Xikwembu xa n'wina lexi xi mu tumbuluxeke, lexi nga mu endla, lexi nga tumbuluxa hinkwaswo. Kutani loko munhu a ya ti patsa na xikwembu xin'wana, swi vula ku munhu yelweyo a endla vungwavava, a trayela ntwanano wa yena na hosi Xikwembu. Hi khensile bava mfundhisi a ku va u hi byela mapariti lawa mambirhi, vuhosi na vungwavava. Inake bava mfundhisi lana hi ta endla leswaku va hi kuma njhe vungwavava kumbe vuhosi lona, kambe ke a hi lava ku va hi sungula hi lana ka nyama, hi ta kota ku va hi tiva leswaku kahle kahle munhu a joha loko swi le kwini, a endla vungwavava hi loko swi te yini, lona vungwavava lebyi i swini. Hi ta vuya le ka moya hi ta va nyika vayingiseri la, kambe hi lava ku va hi twa le ka nyama, hi ku loko hi ya kuma le ka swivuriso 7 ka versikulo 6 va ri kona njhe wansati lweyi hakunene a ti nyikile matimba swinene, kumbe loko va hi hlamusela hi laha hi nga ti prevheniraku hi kona, kumbe nambi hi ku hi hlamusela leswi swi endlisaku xiswona le ka vungwavava loko munhu a endla vungwavava. Va ri a ri kona njhe mamani lweyi hakunene nga ti nyikile matimba wona wolawo, ririmi la yena va ri hi lela ri tsokombela swinene. Papa ya mfundhisi i nga hi byela timhaka leti ta vungwavava, ngopfungopfu hi la ku vulavula hi xinyama ka sweswi hi nge se nghena ka ta moya, hi xinyama. Vungwavava papa li humelela loko swi te yini, hi kwala ka yini vungwavava lebyi li kona, hi nga tsundzuxa yini hi vungwavava bava mfundhisi? Hi swona a loko hi vulavula hi mhaka ya vungwavava, xo sungula hi la ku vulavula ngopfu ni vanhu lava i nga vakriste, vanhu lava pfumelaka ka Xikwembu. Xo sungula ku va hi za hi ya twisa timhaka ta vuhosi hi pariti la hina la nuna na nsati yi nga hina vanhu, ku na swinyingi leswi swi endlaka ku va vanhu va nghena ka vuhosi, ma xo sungula va nga swi twisisi ku rhandza ka Xikwembu hi kwihi. Porque a xin'wana xo sungula ku na ku famba na Xikwembu kambe u nga hanyeli Xikwembu. A munhu loyi a ngo famba na Xikwembu a nga hanyeli Xikwembu, a nga hanyi hi leswi Xikwembu xi swi lavisaka swona. Antan'we hina tanihi vakriste, loko hi li vakriste lava pfumelaka ka Kreste hi lumba Xikwembu, a hi le ku ti hanyeleni ku ti endlela leswi hina hi swi vonaka swi ri kahle, kambe hi hanya aka leswi Xikwembu eka ntumbuluko wa hina xi nga hi tumbuluxela xiswona. So a mhaka yin'wana leyi hi faneleke hi twisa loko ni vulavula hi mhaka ya ku hanyela Xikwembu ni mhaka ya ku famba na Xikwembu, hileswaku a ku sunguleni loko Xikwembu xi endla Adamu, Adamu a hanyela Xikwembu, a nga ti hanyeli loko yena a nga ta va a nge se joha. So hi ya kuma ku Xikwembu loko xi mu endla a ri yexe, xi mu nyika ntirho hinkwawo wa ku chuletela swiharhi, ya endla yini ya endla yini, mara xigama xi swi vona xona xi ku no, a swi kahle ku munhu a tshama a ri yexe. Leswi hi ku rhandza ka Xikwembu ne a hi Adamu loyi a nga pimisa swa ku a lava wansati, kambe Xikwembu xi swi vonile loko hi dyondza buku yin'wana ya Geneza doxa. Loko yi dyondza kahle u ta kuma leswaku Xikwembu xi laha swi kahle ku va munhu a tshama a ri yexe, xi mu endla a hi mu endleleni nakulori loyi a nga ta mu fanela, loyi a nga ta mu fanela. So xi mu etlerisa xi endla xi swa le mbambu xi endla wansati xi mu nyika yena, kutani Adamu a mucha vito leswi nge i wansati hi ku leyi i nyama ya mina. A Bibele yi le hikwalaho hi leswi endlaka ku wanuna a siya mamhani ni tatana wa yena a namarhela wansati, lava va vuriwa nyama yin'we. Kutani leswi i ku rhandza ka Xikwembu a swi humi emakungwini ya Adamu ku va tshuka a tikuma a ri ni wansati. So loko hi ya teka mhaka leyi hi ya twisa leswaku hi ku rhandza ka Xikwembu hi xona xi nga nyika Adamu wansati loyi a fanela ku va a hanya na yena, and Adamu a ti amukelela wansati yelweyo, a va a mu tsakela va hanya swin'we. And loko Adamu a hanya ni nsati loyi, a endla leswi Xikwembu xi nga swi tumbuluxa xiswona, i mavonelo ya Xikwembu ku xi mu nyika nsati loyi. Plus Adamu a swi fanela ku va a hlonipha nsati loyi a hanya na yena, a tsakela nyiko leyi taka ka Xikwembu, i nga mavonelo ya Xikwembu. So loko hi ya vona a mhaka leyi endlaka ku va hina vanhu nyamuntlha hi hanya vuhosini, i mhaka ya munhu
i mhaka ku a ya ha hanyeli xikwembu. Munhu ni munhu a ti hanyela yena ku ti endlela leswi yena a swi vonisaka xiswona. So manje loko hina hi ri vakriste swi fanele hi ya twisisa swa ku a ku sunguleni xana xikwembu xi endle wansati ni wanuna xi swi endle njhani, xi swi endle vanhu lava leswaku vo vambirhi va fanele va hanya swin'we va ya hambanyisiwa hi lifo. So loko nyamuntlha hi ya cuka hi kuma leswaku a vuoswi li ta hi ka vanhu lava kalaka va nga hanyeli ku rhandza ka xikwembu. Vanhu lava ku hetiseka rito ra xikwembu leli nge fambani hi ndlela leyo khuma hikuva leyo anama yi fambiwa hi lavo tala. Eka yona ku endliwa hinkwaswo eka leyo ya nama, kambe Yesu a li nghena ni leyo khuma yi lalile majiyo yi yisa vuton'wini. So loko hina Yesu a ringanisa hi ndlela yo khuma a lava ku vula leswaku vanhu lava va hanyelaku a xikwembu a va fambi ku ti nandzihiseni ka leswi va swi vonaka, kambe va ti sakrifikara ku hanyela xikwembu. Va va landzelela leswi xikwembu xi nga endla xi nga swi lavisa swona eka ntumbuluko. A va ti sekwalaho hi laha hi nga kota ku twisisa okay, wansati loyi ni nga na yena hi yena loyi ni nga na yena hi ku rhandza ka xikwembu. And loko se ni ti tatisela swin'wana ti nge ni sweswo a na ha swi endli hi ku rhandza ka xikwembu, se ni tlulile leswi nga ku rhandza ka xikwembu. And hikwalano hi lana ni ya ku ni ya kumiwa ni le karhi se ni endla vuoswi hikuva ni ya na tihlanganisa na swilo leswi nga riki swa mina, leswi swi kalaka swi nga ri kona ka plan la xikwembu loko xi endla wanuna ni wansati. Se ni ya na swi endla mina leswi swi komba ku a na ha hanyeli ku rhandza ka xikwembu. And ni ta swi vona swi ri swona mina manje loko hi ya cuka ntumbuluko wa loko xikwembu xi tumbuluxa swilo u ta swi vona ku a xi swi endlisanga leswo. Loko se u swi endla wena hi wexe u ti nghenisa vuoswini hi wexe, ene a nga kona munhu emisaveni loyi a nga ta ku yangula. Manje loko wena u ri munhu wa xikwembu tsundzuka ntumbuluko wa xikwembu swa ku xi swi endlise ku yini ku sunguleni swilo, xi swi veke hi ndlela ya njhani, hi kona u nga ta titsumbula swa ku manje loko ni hanyisa xi leswi ni endla vuswa. Hayi, khensile bava mfundhisi ku va u hi byela hi timhaka ta vuoswi leswi swi endlisaka swona ni leswi swi nga tumbulukisa xiswona a ku va hi za hi ta swi kuma hina. Kambe bava mfundhisi mina na kanganyiseka swinene mani mi ta ni rivalela no rhandza ku va ni vutisa kumbe ku rhandza swilo hileswaku loko nchumu u nga wu tivi lana wo fanele leswaku va wu vutisa va kona lava va nga le mahlweni ka wena leswaku va kota ku va va ku hlamusela. A vuoswi papa yi mufundhisi hi vulavula hi yini kahle kahle vuoswi hi marito matsongonyana vuoswi hi vulavula hi ku yini? Hi marito matsongo a vuoswi swi hlamusela ku ti patsa ni nchumu lexi nga riki xa wena. Swi hlamusela vuoswi ku trayira leswi swi nga swa wena u ya ti patsa ni swin'wana leswi nga riki swa wena eka ntwanano wa wena. Khensile ke papa yi mhaka leyi mi hi byelaka yona ke ya vuoswi hi laha hi nga lava ku tiva kona hi laha ka papa hi ndlela ya ku fana na yoleyo le ka swivuriso sete loko hi ta yi khoma loko hi vona Dzianove wansati loyi a vulavula leswaku nuna wa mina a nga kona ekaya u ye kule swinene u fambile ni xinkwamana xa mali u ta vuya n'hweti leyi taka. Wansati a kucetela jaha hi marito ya yena yo kanganyisa a ri koka hi ririmi ra yena ro tsokombela kutani jaha ri hatla ri n'wi landzela ku fana ni homu vamfundhisi a mhaka leyi i wansati loyi a endlaka vuoswi kumbe wanuna na yena a endla vuoswi ku endleka yini laha ku loko hi twa lana ingaku hi loko ku tikiseriwa ngopfu wansati ku nga va ku humelela yini vamfundhisi? Hi swona a mhakeni leyi loko u yi dyondza yi li kutani wansati a kucetela jaha ro karhi leswaku liya etlela na yena. Emhaka leyi loko hi lava ku yi basisa hi nga swi vona leswaku ngopfungopfu ni vulavula ni vanhu lava va ngo hina hi va xikwembu ni rhandza ku vulavula swileswo porque laha hi vulavula hi vuoswi a ku na loyi a tivaka vuswa loko yi nga ri munhu wa xikwembu loyi a hanyaka xikwembu a nge swi tivi swa ku vulavula ku ni hoswi u tivaka swilo hinkwaswo swa normal. Okay, a loko hina la misaveni laha hi hanya tanihi vakriste hi fanele ku tiva ku hi riyiwile hi nala, and then a nala loyi hi vulavulaka hi yena a hi phasa loko hi nga tivi ku xikwembu
xi lava yini ka hina. And loko hi nga tivi ku xikwembu xi lava yini ka hina, hi yo mhaka leyi yi nga endla kun'wana ni kun'wana wu phasiwa. Hi mhaka muni jaha li phasiwa? Hileswaku wansati luya yena hi yena loyi a nga vukatini, jaha li le vukatini. And jaha a li nga na nsati. Loko va vulavula hi jaha swi hlamusela ku i munhu loyi a nga riki na nsati, jove hi xiportuguese xa ka hina. So loko a nga na nsati swi vula ku luya yena hi yena a nga le vukatini. Leswi nge loko a xengetela jaha hi nga teka wansati loyi hi n'wi kolokara ka ndhawu ya Sathana loyi a wongaku vanhu ku va va nghena ka problema. Mara tanihi hina hi nga vakriste se ha ma tiva matirhelo ya Sathana, swa ku Sathana a nghenisana ka maproblema hi ndlela yihi na yihi na yihi. So loko hi dyondza Bibele, wansati luya yena a swi tiva ku lexiya hi xidyoho ku yena se a le vukati, mara jaha lona li nge se va vukati. Hambiswiritano loko hi ya cuka timhaka ta Adamu na Eva, hi vona leswaku loko nyoka yi ta a yi rhanganga hi Adamu loyi nga hali yena a nga ha byeriwe nawu hi Xikwembu, yi rhange hi wansati Eva i ya xenga yena. Loko i ya xenga yena, Eva se hi yena ya ka ya xenga Adamu, va jahandzo. Mara loko Xikwembu se xi humelela xi vutisa Adamu, a xi vutisi wansati ku xi tiva ku hi yena loyi a tivaka nawu, hi yena futhi a fanelaka ku dyondzisa nsati leswi Xikwembu xi lavaka swona. So xi vuli wena Adamu i njhawu yo gahandzu ke. Adamu loko a hlamula a li hi luya wansati u nga ni nyika yena. Ne wansati loko a vutisiwa a li hi nyoka. And loko hi ya cuka a ku avanyisa ka Xikwembu ka nkarhi ku se Xikwembu xi lava ku va avanyisa, Adamu hi yena biwaku ngopfu ku tlula wansati ni nyoka, hi ku Xikwembu xi le hikokwalaho leswi u nga yingisa nsati wa wena u tshika leswi mina na wena hi nga twanani so misava hinkwayo ya rhukaniwa. Hikwalaho u ta dya swa nyuku wa wena evugamu ra tlhela ntshurini. And leswi swi komba ku a timhakeni leti a ku fanele Adamu ni loko nsati wa yena a ta n'wi xengetela, yena a ti tiva ni ku tsundzuka ntwanani wa yena ni Xikwembu logo kolano. A swi tiva ku leswi Xikwembu a xi swi lavi para mina ni swi endla, hi ku xi ni tivisile leswaku leswi a swi laveki. And a swi nga lavi ku a kokiwa hi marito ya nsati, hi ku hi marito man'wani a wansati a tirhisiwa ngopfu hi Sathana. Hi ku hina vavanuna sempre hi ni ku navela ka hina ku ya ka wansati. Bibele yi vula leswi swa ku navela ka wansati ku ta ya ka wanuna ni ku navela ka wanuna ku ta ya ka wanuna wakwe ka nsati wakwe. Mara laya loko hi ya cuka lexi xi nga ponisaka hina ka mhaka leyi i ku va Adamu a swi fanele a tsundzuke marito lawa Xikwembu xi nga n'wi byela eku hanyeni ka yena. A nga wi ka marito ya Adamu ya Eva ni nyoka. And hi ndlela yoleyo loko se hina hi famba tanihi va bava tanihi eka mhaka leyi, jaha leliya loko hi li cuka loko i li ku li tiva Xikwembu lona a li nga fanelanga ku li yawa ka marito ya lo wansati, ku hi nkama lowu wansati loyi a li koka ku para liya endla xidyoho lexiya a li fanele li tsundzuka leswi swa ku nawu wa Xikwembu wu li yini, wa primitiva ku ni ya ti patsa ni nsati wa mun'wanyana wanuna ke. And hi ndlela yoleyo a li ta va leswi vonile kwalano ligama se li decide ra ku baleka. Xikwembu a li wu tivi nawu wa Xikwembu, a li wu tsundzukanga, liye li ya phasiwa. And hina hi vanhu va Xikwembu ha swi tiva ku lexiya i woswi loko hi ya endla leswiya hi woswa. And loko munhu wansati a humelela ka wena hambi a ti tisa hi baratu a ti thobonyokisa a endla majesto hinkwawo ya ku ku suduzira, hatla u tsundzuka swa ku Xikwembu xi te yini ka wena. Ai khensile bava mfundhisi ku hitela ni marito lawa ke hi mhaka hi yoleyo ke majaha na vabava, mhaka hi yoleyo ke yi taku namuntlha leswaku ku lava leswaku va hi yingisa hakunene leswi va hi byelaka swona, hi yingisa ku leswi hi swi endlaka i swinene, hi yingisa ku leswi hi swi endlaka swi sukela kwini, hi ku tisiku rin'wanyana hi ta wela a gojini. Ku lava leswaku va hi twisisa swinene ni loko hi layiwa. Loko hi nghena le ka vintage i hi byela leswaku hikuva lavo tala u va pitile nhloko, masirha lawa a ma vangeke i ntsandza vahlayi, yindlu ya yena i ndlela yo ya exivandleni xa vafi, i rhelela i kongoma etindlwini ta rifu. Bava mfundhisi wa yi twa ke mhaka leyi fikaka se i hi karhi ya swinene hileswaku va hakunene a vuvoswi a byi lunghanga. Hina va bava ku leswaku va hi ti vonela, majaha na wona lama tsundzuxiwaka eka nkarhi sweswi ku lava leswaku va ma ti vonela. U nga va byela yini xa ku hetelela eka part leyi ya ku sungula hi mhaka leyi hi yi twaka
va hi byela ke manje laha va ri ndlela leyi se a yi endlaka mamani loyi hakunene leyi se i tikile swinene a hi swona swa swi endlaka se hinkwerhu hi ta wela kona kwalaya u nga hi tsundzuxa yini bava ku hi kota ku va kumbe hi nga pona mani majaha volawa ma ha taku swoswi kumbe ku nga vi na xin'wanyana bava mfundhisi hi kota ku va hi pona eka swona mhaka leyi va mfundhisi hi swona a ni la ku vula leswaku hi parte la majaha ni parte lava bava lava yi nga va bava loko hi ku yi bava hi mhaka ku i munhu loyi se a nga ni nsati munhu yaloye a vuriwa ku i bava wa karhi wa muti kambe loko hi vulavula hi jaha ku vulavuriwa hi majovhe lawa ma nga riki se mateka so a ku va eka mhaka leyi ya tikuma hi pona xo sungula a ku chava xikwembu hi yona ndlela ya leswaku munhu a pona hi mhaka ku loko ni vulavula hi ku chava xikwembu i xilo xa ku sungula lexi xi fanelaka ku xi va kona ambilwini ni le mapfalwini ya munhu ni le miehleketweni ya munhu ku chava xikwembu ka bibele yi le a vutlhari lo sungula i ku chava xikwembu enta leswi swi endlaka ku va a munhu a nga kala a nga phasiwi hi loko a ri munhu loyi a hanyaka hansi ka vukona bya xikwembu a ri munhu loyi a chavaka xikwembu hikuva a swilo swin'wana swa nandziha ene swilo swin'wana loko u cuka emalembeni ya ndzhaku loko hi nge se tiva xikwembu a hi swi endla ha swi tiva ku swa nandziha so manjhe a mhaka nyamuntlha a swilo hinkwaswo leswi swi yisanaka ku feni loko wa ha stata swa nandziha loko wa ha stata swi bavi hikuva loko swo bava laha eka ku sungula u nga tlhariha loko ku vona no u tikela ku swi tshika maxi a minchumu hinkwayo leyi yisanaka ku feni loko wa ha yi khoma eku sunguleni ya nandziha so loko hi ya cuka emhaka yin'wana laha hi ka pariti la majaha hi vona wanuna mun'wani jaha rin'wani josefa n'wana wa yakobe loko a tekiwa a va Egypta tanihi xikrava va muxavisa ya tshama ndlwini ka potifari bayibele yi le i ri jaha la ku saseka ngopfu ku xin'wanyana xa hina vavanuna hina vakriste xikwembu xi hi maka hi saseka bayibele yi li josefa a saseke ngopfu i ri munhu wa mbhuri ya kahle ya jaha hina vakriste xikwembu xa hi hlayisa hikuva hi hambane ni magwala hi hambane hinkwaswo leswi hi keretaku hi vanhu va kahle va ngopfu a loko hi famba a comportament la hina la navetisa aka vanhu lava tsandzekaka ku hanya swilo swa kahle ni nga vulavula hi ku u ta kuma swa ku vavasati vo tala lava nga lomu makatini va hanya ni vavanuna va violent vavanuna va swidakwa vavanuna lava ka va nga tikomportara a loko se wena tanihi mukriste wena u hanyaka vutomi la kahle wa swi tiva ku hlonipha wansati wa swi tiva ku endla yini u hanya swi tivi ku hi bon comportament lowu nga na lowu u sungula ku va u mahali voningo ka mindyangu yo tala va sungula u voneka u ri munhu wa xipesiyala okay i swilo leswi swi lavekaka hi ku ya hi ku vanhu vo tala swilo swa swinene va swi lava va sungula ku vavasati va ku riya tanihi wanuna va navela wu bon comportament la wena leli u li hanyaka hi ku dyondzisiwe hi xikwembu a wu wani bon comportament hi mhaka wumunhu u ni bon comportament hi ku wu chava xikwembu ntawu swilo hinkwaswo swa manyala swa tihanyi ku dakwa hinkwaswo swa chaka wa swi balekela u sungula ku hanya vutomi la leve la kahle entawu swi endla ku lavaya va ku navela vavasati lavaya entawu loko va ku navela va sungula ku va va ku kansara loko va ku kansara u nga tshuki u titwa nginjombo loko u vona a lexaka la vavasati li ku landzelela ngopfu u nga swi twi nginjombo i li thyaka la leswaku satana a ku vona swa ku u hanya vutomi la kahle sa ringeta ku lava ku faka tinganeni leswaku u ta za ku chaka vito la xikwembu leswaku na n'wina lava mi khongelaka ka simahamaha leswi ku sungula ku va ku endleka manyala yo tala maxi wena loko hi ya teka example ya josefa loko a le ndlwini ya potifari loko nkati ya potifari a kutani hi etlela josefa yo baleka a balekela xidyoho ene loko a hlamula kati ya potifari a li ni nge swi endli sweswo ku potifari a ni pfumelele hinkwaswo la ka kakwe maxi ntsena wena a nga ni pfumelelanga ku mina na wena ni ku thaxa wena ene loko no endla sweswo ni nga johela xikwembu wa vona mhaka swi vula swa ku jaha leri a li swi tiva ku ni xikwembu lexi xi kalaka xi nga swi lava hi ku chava xikwembu hi ku ya hi potifari hi nga vala hi ku jaha leri na li etlelini ka ta potifari porque bayibele yi le ka potifari a nga tshami ka ya tshama palaswo enta va ta etlela va nga va kumi enta maxi hi ku ya hi ku loko no endla sweswo ni ta johela xikwembu
ni ta sungula swa ku jaha leli a li chava xikwembu loko li baleka ka ta Potifari li nga pfumela ku etlela na yena a li chava xikwembu prisu li balekile and ta loko prisu hi nge loko munhu a chava xikwembu a hanyela xikwembu hi kona a kota ku salivhara eka ndlela leyi ya ku ya tiheleni. Khensile baba mfundhisi, aparti ya ku sungula ya nongonoko buku i ri yini ya Pergamus de Mozambique, hi ta yi veka kola hi ri karhi hi khensa baba mfundhisi eka leswi a hi hlamuseleke swona. Hakunene ku lava leswaku va loko va mamani va hi talela swinene hi nga tsaki va ri a hi ncombo yoleyo i nhlomulo lowu hi wu kokaka, hikuva Sathani na yena a kota ku va a nghena hi tindlela ta ku tala. Ma swi twa ke va ri hina va bava hi kumeke hi tswariwile na hi xongile swinene, hi zondhela na swilo swa ku tala kambe kha yengiwa ngopfu hi vamamani laha hi kumekaka hakunene hi nghena timhakeni to kala hi nga ri tona. U kuma ku munhu se a na vasati vambirhi vanharhu mune ntlhanu ku ya kwale kambe u nga koti ku twisisa leswaku ku nga va ku endleka yini kwalano, hileswaku va Sathani na yena wa nghenelela kwalano. Se ma vona ke vamakwerhu party leyi ya ku sungula hi ta yi veka kola, a hi tlheleni hi tlhangana njhe ka party ya vumbirhi ya yona buku i ri yini hi ndlela ya Pergamu leyi. A hi fambeni hi ya phuza mati hi ta tlhela hi vuya, amen.